Karikia mo te hua kai. Nau mai i ngā hua e hora nei o te ngākina o te wai nui, o te wai tai, o te wai whenua. Nā Ranginui, nā Papatūānuku i whakatupu, i whakaora, hei oranga wairua, hei oranga ngākau, hei oranga tinana, tūturu whiti whakamaua kia tīna, tīna, haumi e, hui e, tāiki e. Karikia mo te hua kai. We welcome the nourishments that lay before us of the ingredients of the domains of Tāne Mahuta, of the domains of Tangaroa, and of the waters of the land. Nurtured by Ranginui and Papatūānuku to grow and to prosper, to nurture the spirit, to nurture the soul, to nurture the body. Alas, to be fixed in the grasp of Tina, Tina, united in unity, gathered in peace and tranquility, Pai Mārire. Karikia mo te kai. E te Atua whakapai eneki kai hei oranga mo a matou tinana, whangai o matou wairua ki te taro o te ora, ko Ihu Karaiti to matou Kaiwhakaora mo ake, ake tonu atu. Amine. O Lord, bless this food as nourishments for our bodies. Feed our spirit with the bread of life, for Jesus Christ is our Saviour, forever and ever. Amen.